Previously on Impumelelo. Igama lami ndinguphungela, njengoprof ebesetshilo, kuthiwa ndingumangena kusuka e-Eastern Cape, eFlagstaff, kwilali yakwaBhala. I would say my sisters helped me a lot in terms of finances, because sometimes we would start the semester without having the allowance. Nah, inzima impilo, bro. Never give up. I never give up impela, serious. Akuyabheda ngaphandle. Dope sopho ke lona. Awuyena kuphela. Washo. Pause. Ah. Noma inzima impilo, eyo, pick up the pieces. Noma ikati lelizikisho, pick up the pieces. Noma ekhaya ke kushoniwe, yo, pick up the pieces. Yo, impilo le, inkosi ikhona, pick up the pieces. Noma inzima Ngoku sikuyona part endiyithanda kakhulu ke kule nkqubo. Le part ayiqhelekanga ukwenziwa emntwini osaphilayo, iqhele ukwenziwa kakhulu emntwini onikwa ithuba lakhe lokugqibela okanye umntu okhatshwayo ngosuku lakhe lokugqibela, umntu osishiyileyo apho baye abantu bathethe ngaye bexela uba ebengumntu onjani. Ndingumntu ongayithandiyo ke mna laa nto, umntu othanda izinto ezipositive. Ii-champions zithanda uba ii-champions zixelelwe ngozizaphilayo. Nditshilo nathi yi-champion le. Ngoku sizawufowunela ngoku usisi wakhe nomngani wakhe, bake bathethe ngaye apha phambi kwakhe. Asibazi bazawuthini. Naye andazi noba uyayazi noba bazawuthini, kodwa ke ubonakala lonwabile, ngathi uyabazi bazothini. Ndibabize okanye ndibayeke? No choice. Awuna-choice, awuna-choice, awuna-choice. Ngoku mandike ndingene kulo sisi. Uzofowunela usisi wakhe, simbiza ngoFuzi. Fez. Sesifezi, I'm sorry, I'm sorry, Sesifezi. Sesifezi. Ngiyakutshela-ke manje bro, kumele uphile, kumele uphile, kumele kudluleke futhi phela nzima khona ukuphila. Mina ngalahlekelwe umama ngisengane, ngikutshela khona-ke kudala khona ngiseseke man, khumbula. Hi, Sisi, njani? 2011 mina ke ngivuke ekuseni ngingazi kwenzakala. Hello, Sisi Fezi, njani? Ekuseni ngingazi ukuthi-ke ke, kodwa buka. Ngizambetha. Excited, ngizambetha, excited apha kufowune mna, ugqibe yakhe ngithetha nawe. Hayi, wamkelekile, wamkelekile nale nto ayenzayo sisi, akho nto itheni. Nguthabile lo, ngumgeni igama, ufowuna kwinkqubo ebizwa ngo-Impumelelo. Sihleli nosisi wakho apha, sinika uyazirhabulisa ngendlela yakhe yokukhula nejeni yakhe ekhaya, esikolweni, nakufika kwakhe kwi-big city. Ewe, uthethile ke, unibizile apho uba benilapha nithe nca, ithe nca emntaneni ngesupport. Ngoku sithi masingamlindi ade asweleke phambi koba nithethe ngaye. Ewe, khawusiphe abantu bahlale nabantu ababukeleyo bamamele, bafuna ukuva uba kakuhle kakuhle usisi lo omncinci wakho ukhungeka ube ngumntu onjani apha ekhaya, bekunjani ukhula naye, bekunjani ukusebenzisana naye. Yho, ndiqale ngayo. Okay, futhi hayi, ukhule ngumntana oright, umntana ongahluphiyo nje kwasebuncinaneni bakhe. Akanguyela mntana kuthe umoshile, uhleli nje uyabethwa okanye uyangxoliswa, ukhula nje sezinto eziright ngohlobo olufuneka ngalo. Ekhuleni kwakhe nalapha ekufundeni ke ngona sesikolweni epasa kahle, uyahlonipha, akanazinto nje ezifane zicaleni. Ufunde eFlagstaff, waphuma eFlagstaff wayofunda eBizana, ehlala nosisi wam, khange kube khona sikhalazo ngapha. Wasuka kusisi wam omdala wayohlala kusisi wam oseDurban, nakhona beyofunda high school yakhe, okwe-right, akho nto ezisecaleni ukuthi hayi wenzele wenzele. Uright, upholile ngohlobo ubona. And yena result ekhaya sibayitshela yabo, like ngowesihlanu ekhaya. Xa ndijonga nje abantwana bonke basekhaya, yena ndibona engoyena yena. Ndireleyitha naye, uyakwazi uba uva amava kube khona ngokwazincedisa ngo-97. So izinto ezibhadlileyo uyazithetha, uyabo, ndiyakwazi usherisha naye nam into ezibhadlileyo naye. Ndinendaba ezibhenefishari yabantwana bam, ndibone kwangenamntana. So ungumntana onjalo nje shame, orayithi, uhlelo ufuna unceda abantu ngendlela erayithi, but ya, akakho nto ecaleni endimazela kuzo. Uyavakala, sisi wam. Thina sithanda ukuncoma kweli cala, sincome kwanina. Ithetha into yobana njengoba bebizile apha kuthi, wasibekela into yobana zizandla zenu ezi zimenza ngulo mntu anguye apha ecaleni kwethu. Kodwa ke andizumthethela, ndifuna atsho ngokwakhe, ndifuna athethe ngokwakhe apha kuye, athi uba hayi, sisi wam, sisi bam, boobhuti bam, ngawuthethe ke, ndinike ixesha bangaphuthisi. Hayi, nanto zigqibileyo empilweni, ngawuthethe nosisi wakho nalapha ecaleni kwethu. Sisifez. Uyaphila? Uyakuthi njani? Ndiyaphila, sisi. Yho, yanzima into ekuthiwa mandiyenze. Okay, ndiyazi shem bekunzima ukundisapota, ndisazi uba nani nineengxaki zenu, kodwa nakwazi ukuba ndithi xa ndikhala nisabele nonke njengesisi. Ndifuna ukubulela ngemizamo yenu, ndibulela kakhulu, ndiyabulela ngo-300 abamane bephosa xa ndiphelele sisitshebo, imali yokugoduka. Ndiyabulela sisi kakhulu, wena nosisi Andy nabo bonke ke abanye bebendisapota. Hayi, welcome. Yenza kube lula ukukusapota because ndiyayazi uba wena usokhanye nokuthi hayi, ufuna uba le nto ethile ibe ngeyiyo yale nto ifunayo. So nokuzimisela kwakho ezincwadini, uba goal driven kwakho kuzenza kube lula uba sikuncede. Yes. Enkosi, ndicela uhlale ungulo mntu nguye. Ndiyakuthanda. Ndiyakuthanda nam. Wow. I like this. This is the moment. This is the moment that we're living for. Yeah, guys. Nonke napho nibukeleyo, man. This is the moment. These are the moments esizilindileyo. Nabo abalapha emakhaya ababukeleyo apha mabayazi uba kukhona abantu, umntu omphushayo nje empilweni, they're doing it out of love. Xa khona abantu abakuphushayo, they're always gonna be there. You can see this moment, nabo bayareflecta ngozinto abadlule kuzo. Keep doing that to any sister that you feel that she needs support, to any brother or to any cousin, noba ngubani nje that needs that support. It's priceless. You can see the eyes. Nam ndiyandiva uba andisathethi nje ngalaa ndlela ebendithetha ngayo. It's not tears zokuba ndiphetheke kabuhlungu okanye whatsoever. Naye yambona ziphuma zonke, sismile ngapha, sithe nca emntaneni, nenyembezi zithe nca emntaneni, tears of joy. So siyabulela kakhulu, sisi wam mani, ngokusikhulisela lo mntana. Andizuthi on behalf of the university ngoba nam ndiphume phaa. Ndizothi on behalf of the friends or on behalf of the people abamaziyo kancinci. Esi smile uthetha ngaso akekho umntu ongasiboniyo. Sibulela kakhulu, sisi wam. Ndawuthethe naye okokugqibela. Hey, bye bye, sister. Bye bye, sis. Thank you very much. Wow. Look at you. Umngani wakhe. Sasijonge ibhedi. So guys, siyaqhuba kwakhona. We have moved from usisi wakhe esibavile bethetha kamnandi, bethetha into ezithintayo nakum ndingangendawo phofu. So now we are moving to chomi yakhe uTamara, chomi yakhe abakhule bobabili esikolweni. Okay, now yamhlekisa usisi, ndimbiza kakubi igama lontombi wakhe ungandithethi sisi. So now sizomfonela siqhube nje naye just like senzile kusisi wakhe. So mandimthinte. She's not picking up. Masimzame kwakhona, but at least iyaringa, hoping that uzoyibamba. Mhlawumbi akazibambi inamba angazazi. Ngenzeka. Ah, no. Mhlambe ke. Seems like Athi akafumaneki uTamara. Akafumaneki uTamara. Ezinyembezi ziyabambeka, zisafuna ukuphuma, zikhathele kwazona, so Kodwa ke for you and for this big sister and the young sister here, I'm saying she's big. As I said before, that champions are always bigger than the challenges. Ndithi masimzame okokugqibela mna, simthame, mhlawumbi uzofika nje okanye simphe imizuzwana. Ke masizame kwakhona. Cross fingers. Nah, it seems like. Hello? Ah, molweni sisi, unjani? Ndiyaphila, njani? Ndiyaphila nami. You are speaking to uMahlanga. We are calling from Impumelelo uhlelo. Sithetha apha nje, sihleli netshomi yakho uKhungeka. So now sifuna usichazele kabanzi sisi, usibalisele uba uKhungeka lona ubeyitshomi enjani throughout yonke le minyaka, bekunjani ukuphila naye, yintoni ongayitsho ngaye? Thetha ngaye saphila, thetha ngaye saphila. Thetha ngaye saphila. Thetha naye. Tim. We are listening, we are listening. Sifuna usibalisele uba Ubani lo ngikhuluma naye, ubani? NguMahlanga sisi. Ubani uMahlanga? Wekhe wena, wekhe. Yeah, Tim. Ubani lo ngikhuluma naye? NguMahlanga. From Angimazi nje. Awumazi, nami bengiqala ukumazi namhlanje. Hayi. Abazobulala. Oh, nice. Hey. Yes. Simamele kaloku. So nasifuna usibalisele uba bekunjani yonke le minyaka eniyiphilileyo nosisi evasithi, bengumuntu onjani, ungamkhankanya njengetshomi enjani? Ebhedayo, eh. Ubheda kakhulu. Kakhulu. Wenzani? Loyo. Wonke umuntu. Chazele phela, usicacisele. Sifuna kona lokho. Hawu, hayi, dodi. Uready yena ufuna lokho. Uready ulalele lokho. Yeah, we are listening. Yeah. Oh, okay. Oh, all right. Okay. All right. Siyabulela kakhulu sisi. Okay. Sharp. Uthini? Itshomi yakhe guys, isebhizi, siyifumana ngexesha elirongo. Besingatshongo ke nathi uba somfowunela. Simvile kutshilo wathi uduty westaff. Sifuna loo nto, sifuna wonke amacala. Umntu nomntu simazi ngeendlela ezingafani ke, but ke ya no, siyabulela kakhulu sisi, siyabulela ngexesha lakho. Nawe sithi uqhubeke ube ngulo mntu onguye empilweni. Siyabulela that iDurban ayitshintshanga. Iindawo ezinkulu ziyabatshintsha abantu, bayasuka from i-background eright. Igqityele sekuthiwa ubekhuliswe kakuhle nje, kuthiwa umthatha uyamzala umlotha, kanti indawo emtshintshileyo umntu, the people, the society around bona. So siyabulela, sithi uqhubeke ube ngulo mntu onguye, bancede abantu. Umentionile usisi wakho, wathi wathanda ukunceda abantu, uyakwazi ukubamba i-conversation ezijulileyo nawe while you are very young. So siyacela uqhubeke ube njalo. Even ourselves as kwisithi esenza le show, but you are motivating us, sifunde elikhulu kuwe nathi, yabo. So sibulela umuntu onguye. Thank you. Hayi, uyibethile uhlangamene. Mntasekhaya, sisatsho ke sisithi uyichampion ngoba ukwazi ukumamela abazali, iimfundiso zasekhaya. Uyichampion ngoba ukwazi uba ne-defined goal, noba igoal yakho ifumanise kulate apha ebomini, kodwa ke iseyakho. So you kept your discipline. We appreciate that. Andizophinda into ebendiyithethile again, siyitim. Sinayo ke apha into esiza nayo njenge-gesture of saying, keep being what you are, keep being who you are, just improve your levels as you are always doing. Siyi-team ye-Impumelelo, sinale parcel ezothi gqi ethi thank you to you for just being who you are, because you inspire a lot of people, inspire the young, the old, and the media babakhona. This is you. Oh my goodness. Thank you. Ta-da. This is you. That's the smile that inspires. Through all this, we can still see the smile. Oh my goodness. Ndiyabulela, guys. Yeah, Thank you so much. Bulela thina kakhulu, saying thank you. Again, I want to say thank you to everybody that has been close and working closely with this beautiful and very relaxed lady. Siyabulela. Sibulela kakhulu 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 siyiMpumelelo. Sithi silapha ke again eCalifornia Dreaming, in one of the beautiful places. We're saying thank you to California Dreaming Management for giving us an opportunity to use their facility. And now amazwi amaninzi. And to my team as well. I cannot fail to mention my team. We've got our team behind the scenes, the Ignite Macro. They are the champions. They are the champions behind what you're watching. Ndilindile ke, silindile neteam yethu apha uba nibukele, nishare, nirecommende. You get inspired. You're gonna inspire. We are about to change this community. Le nto esifuna ukuyenza, sizoyenza. Thank you. Atap. Songa moja. Oh, Tina, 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 so great. Tina, so moja.